ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯣꯖꯤꯀꯦꯜ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯔ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯗ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯩꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯀꯟꯇꯦꯟ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥꯀꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯝꯃꯨꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯍꯩꯕ ꯌꯥꯕ ꯍꯩꯔꯦꯅ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎꯗ ꯄ꯭ꯔꯣꯐꯤꯇꯦꯕꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯒꯗꯤ this is the right video for you ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ right ꯑꯣꯏꯕ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯅꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯂꯣꯏꯕꯐꯥꯎ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ feedbackꯇꯨꯁꯨ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯄꯤꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ one of the ꯀꯃꯦꯟꯇꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯆꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯍꯥꯏꯒꯗ꯭ꯔꯥꯀꯣ ꯀꯃꯦꯟꯇꯨꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯃꯦꯟ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕꯔ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯡ ꯏꯟ ꯗ ꯖꯣꯟ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯝꯂꯞꯄ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯤ ꯇꯦꯛ ꯑꯋꯦ ꯄꯣꯏꯟꯇꯣ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯒꯤ ꯊ꯭ꯔꯨꯗ ꯑꯝꯇꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯩ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯀꯟꯁꯤꯁꯇꯦꯟ ꯑꯣꯏꯒꯗꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯏꯠꯁ ꯑꯣꯜ ꯏꯟ ꯗ ꯃꯥꯏꯟꯗꯁꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯤꯒꯤ ꯀꯤ ꯇꯦꯛ ꯑꯋꯦ ꯄꯣꯏꯟ ꯈꯔꯗꯤ ꯂꯩꯌꯦꯀꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯅꯩꯅꯁꯤ ꯑꯝꯇꯪ ꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯀꯤ ꯇꯦꯛ ꯑꯋꯦ ꯄꯣꯏꯟ ꯂꯩꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯀꯤ ꯇꯦꯛ ꯑꯋꯦ ꯄꯣꯏꯟꯁꯦ ꯀꯣ ꯁꯤ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯁꯦ ꯄꯥꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇ꯭ꯔꯦꯗꯤꯡ ꯏꯁ ꯑꯣꯜ ꯑꯕꯥꯎꯠ probability ꯍꯥꯏꯀꯣ probability ꯅꯦꯕ probability ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯦꯀꯣ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕ ट्रेडरसे ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯪꯉꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯇꯝꯃꯨꯔꯦ I have learned market profile, I have learned volume profile and all this sort of strategies myam ai loi haire hai taragasu still I am not making any profit hai taragadi kaino you are not a successful trader and hai dune ko successful trader oina bai damakta kaidomi we don't need prediction ko mai ba khallo hai banate ba trader oyo hai bane ko myam ko mai ba khallo hai banate adu ayamba अखोई ट्रेडर सिंह से कमाई तब है माइब खंदे तवे हेक चंगप कई दे ट्राई टू प्रिडिक्ट द मार्केट अना हाइदुनी मार्केट से सोम नाकने लाकनी को अदु सुंया यारो है ट्रेडिंग दे अखोइना तौबसे कइनो है अखोई पुंगलोन की मतुंग जगोई साब है अदु ओइदुने को अखोइना हाइदुसे कइनो ट्रेडिंग इज ऑल अबाउट प्रोबेबिलिटी लाक पे याय है रिस्क खर थमनी को आई हैव टू टेक दिस रिस्क हाइदि पॉइंट कुन की रिस्क लौरे अदुगा आई प्रॉफिट से 0.60 पॉइंट की आई प्रॉफिट फंग याबगी अइना पॉजिटिविटी से लै हाइतारगदि आई टेक दैट रिस्क आई लुपा कुन मांगगा सुलुपा 60 फंगनी हाइबे आसा अमदा मार्केट से लाक्तारगदि हाइबे पोट अमको अदु लाक्पे या है प्रोबेबिलिटी हाई प्रोबेबिलिटी सेटअप मैम कोई अतोप स्ट्रेटेजी मैम तमगनी को अदुसु वीडियो मथंग मथंग ओइना हापसरके अदु कोइना हाइरिबा स्ट्रेटेजी मैम से फुल प्रूफ ती अमतो ओइरेको हाइदि अखोइना अइना हाइरिगै चुमनी दे लैते मार्केट अखोइ सुनि सा माने sometimes कोई लान बे कोई सेटअप सिदा कोई स्टॉप लॉस हिट तौके मयाम यावे यावरिबदो कोई कइनो साइकोलॉजी दा कोइना स्टॉप लॉस मंगा रा हिट तौरक तारगदि कोई साइकोलॉजी पूरा बर्बाद होइरेबको अदुना हाइलो मयाम मसा लोइनमक अखोई लाखदब थेंगनगदब स्टेज थेंखंग नाइना थेंगनगदब हाइतारे अदुगुम्बनि दुबु बिगिनर ट्रेडर मोइना कमाइना सिगे कोप तौगदि हाबे लाइक सिन लोइ फंगनि को अदो मार्केट से यारगे प्रिडिक्ट तौदना होना बिबको हाइदि आइगी रिस्क अमा थमगा रिवार्ड खर रिप तौदनी आइ मार्केट प्रिडिक्ट तौबो ngam de मार्केट इज सुप्रीम हाइबदो खनबी उसनेबा हाइदि अहान बसंगो नमदा आइना लोइ खंगे हाइदो दुदि यादरे को इगो खरसु यावरे अदो सिमदि यारगे तौबिगनो फर्स्ट की टेक अवे पॉइंट सिद लाइरे अदो सेकंड द डिसिप्लिन एंड कंसिस्टेंसी है इन गसा हाइजगिदो कंसिस्टेंट ओइबा ngam नंग ट्रेडर दा हाइबदो सी खरन खनाबे हाइदि अखोइना पर मंथ अखोइगी आइगिदि अहान बदो ऑप्शन तौरमी को फर्स्ट आई ऑप्शन तौरमी अदुगा हौजिक स्कैल्पिंग मसा मसा से कोई फॉरेक्स गुम तौरे को अदुगा स्विंग जे याम बाई स्विंग द तौवी कइगिनो दा आई हैव टू बैलेंस वर्क एंड लाइफ हाइगदर को अदा अखोइना लाइक सुम आई मखादन तमधरुरबनिना वर्क लाइफ बैलेंस का तौदम अहान ऑप्शन तौरमबदो ऑप्शन जी मौता कोई स्विंग होइना इन्वेस्टमेंट नोम दा कोई खरा स्विंग ट्रेड आई खरा चंगजन जै को आदि इसा इसा की चानाबा कोई काइन पर्सनालिटी दो चानाबा हाइगदर आइगी थबक तुगा चानाबा कोई इंस्ट्रूमेंट सिन जबने बदु अदुना यारगदि कोने डिसिप्लिन होइबा तंबीबा हाइतारे अखोइना पैसा थादबो मतमदा कोई रिस्क मैनेजमेंट फजन मेंटेन तौबीबा ngasa हाइबदो रिस्क अमा लेतादे आई रिवार्ड से लेगनी रिवार्ड का उबे यारो मे मैम को रिस्क हाना उबियोबा आई रिस्क से अइना ट्रेड मंगा चंगम मतमदा ट्रेड अहम लग लॉस खिदारसु अदुना ट्रेड अनि खक्तुदा तोंबा मतमदने आई प्रॉफिटेबल ओइ हाइतागदि वी आर not to be consistent way na lawguniba the si myam cha tam nang tenena singa si chide like sigi oiba ki take away point ne myam ko aduna second the koi take away point discipline nam leibiba koi gi pangchang da sangbiba na tab ko koi lei trader se thengne koi na trader se kedawi pangchang la trade se pangchang as amana trama de ka do le ka bana tra kumba dum do le ne ko pangchang theng ba ga yawe handa ke no tau ta ke mu karam kana setup ta kan chang da ko adi pangchang da sang makha ma gi stop lo se ga da stop loss ये ये डायरेक्शन दुना तो अथोपा दंग सत अदुग अदुगिदो सो stop loss ये हिट तौगा
last pung mang ba rate lotion ba mayam am thengni ko trader makhan makhan ko thengni je ana sigumba screenshot tharak ko mayam am sia ga ai mai mang ge ba ni khai so yam ngai dana ai mang ge ba smai na mang ge ba gi screenshot so thajan biro aduga adi ai kamai na mang ge ga hai ba adu lesson am su lei jaram le mani na adu so mayam da share to mina se ba adana mathang smai community ma hai ta trader sing ge ba community ma khoi build to mina si aduga second da khoi ni sai jab mindset ai ko mindset je lak to si kai koi beginning trade tau ko matam da mang ai je paisa kha tungjan jare lupa sing kun khak lai bi tungjan jare hai tung ai ni tuition tau bi tungjan le ko adu tungjan le hai matam da adugi paisa se mang ba matam ko se il palising manga ma mang re khara se example ni ko sing manga mang re hai matam da kai da engon da phukat ya de hai gi asam la ka ni phukat ya de hai gi adugumba me mindset am la ka ni ba duna si kai ko over trading ngai na ta ko over trading si ari gi to bi da ba hai wa ni ko over trading si ari gi to bi da ba aduga atopana kano revenge trading ga ai ngasi mang ga da hayeng recover taw do sung ya ya de ga ha ga ko trade cha pang chang chang ani do over trading masana am ta de ko aduna sigumba se ya ge ni to bi gan hai bani aduga last yam noning bam lei ko me ma ya jage ai ni su thai ne taw re taw de de hai do ko koi he ko kum tam da taw de hai ba trading ji kamai taw ge ha tam da koi na holding on to losing position ai ko losing position hai ta ge di mang ma tam da na koi ne khang ma me ko koi ne khang ma me palising tara mai ne sala bok de khang ma me ya ba du profit la ko de palising ani la ko tam ke de ya re da nong lising ba ta ta lab thong ba du ngum se thengna da ba na te ba thengna ga ni ba han ba da di ko so hana khogi emotionally stable or kana mindset se chuma abu ma tam da di adu gum me am ba tam tam su ma ka ni han ba ma tam da di lai ga ni obviously lai ga ni adu bu tam tam na sigum me am se da manga khini ba adu last kai na ha da markets understand either mayam ai volume profile tawga ai market understand tau bi or koi smart money concept tawga koi market understand tau gi hai tar ka su kai de ko mi gi strategy ni pattern tawga understand tau gi hai tar swai wai de accumulation tau swai wai de distribution tau gi hai na si mi am se lai ba tar ka su ko mayam market sim de understand tau de cham cham na win tho ga di ka dorom ni re tho di kum dorom ni hai sigum ba trader mayam su theng nei ado hai de trader sing se kari gum mindset che chumam tar ga de khoi na su khut sam na pu ga igi koi super trader and khar lai ko koi manipur super trader and group ka ma lai adu da koi ka singkhat la kan da koi right mindset lai ba trader me am singkhat la kai me hapsan jai kari gum ba som su kari gum ba sigum ba group si di yawning hai ba tar ga di ade mindset chumba koi aham ba koi na wari chana ba matam da dum khangi trader trading mindset lai gani lai mo se dum khange ba adu si me am si su loina koi ying da ba de and last kai no ha da koi na accepting responsibility ko koi na trade tau matam da mangali ji kana no market na te ko ai bi sana ni po tongali ji ju kana no market na de ai sana ni responsibility lo bu tam hai bane ba do akoi na ta sa eta ta shin ba singa si di budget lai gi bane ni ka budget lai khang ga ni kai do sang ni no market to ga hai ba po che la du da lu lak tu ni ko so sumain tau da na koi na koi gi la lik si khak pa ba tam da sigum knowledge me am ma kamai nu kop tau ga ni khot ni hai ba la lik se me am se pa ba tam da khang ka ni aduna me am like se sung so se pa bi ko ado sigi like se trading in a zone have ne kari gumba pdf point palm tar ko su ma'am ai gi kano se comment section da hapchan biramu na tra ai number dum yaw bune ko number se dum hapchan biramu ai pdf point thajal ai paning ba kangbu ai ko ado ai dum sincerely help to ai ko ai di kari gumba stock market se learn tawning ba seng ba learn tawning ba kangbu ai ta ge ai ta seng adum kano taw thoi ai tare pdf oi gera course content oi gera si ma'am chai loi na mong ma'am da dum thajai aduna learning gi kano se wakhan si bulai ta ge dum ai ngona contact taw birao na ai cho dum mateng pang jage ko ma'am si hairaga khoi video se matang si listen jarge ko thank you all